Mana tuyul gue ya? Susah jasa lagi. Hah, gue pakai mantra aja. Bego amat gua. Jul gunjal ganjul gunjal ganjul gunjal ganjul. Jul gunjal ganjul gunjal ganjul gunjal ganjul. Dih, kemana ini tuyul gua? Susah jasa. Sekali lagi lah. Jul gunjal ganjul gunjal ganjul gunjal ganjul. Ih, aku lagi tidur. Lu dari mana aja lu tuyul? Aku lagi bobo. Ada apa manggil aku udah malam, bos? Iya justru itu Yul, gua manggil lu. Ini duit gua udah habis. Ayo bantuin gua ayo. Bos, yang penting aku bisa nenen. Artinya udah ntar Yul, ntar gua kasih dah nenen dah sama bini gua. Yaudah, ayo kamu kata ya. Udah yuk, gua mau. Bantuin gua tapi lu Yul. Oh iya, udah, ya. Lu bantuin gua. Iya, siap, bos. Nah, mana ya, bos? No, no, no. No, no. No, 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 udah no. Halus tuh, mah. Halus. Bisa kagak lu? Yang penting bisa nenen aja, nenen. Ya udah ntar gua kasih nenen mah. Iya, siap, siap. Oke, siap, aman. Ayo. Oleh, oleh lah. Oleh, oleh. Assalamualaikum. Kang, lu bukannya pada tidur lu udah malam, Ji. Nanti gua udah makan kolong wewe. Ya, kan anak muda lah, Lur. Ngumpul dulu malam minggu mah. Oh, no Yul, lu lihat no dompetnya. Siap, siap, siap. Lu kerjain nama lu. Warna. Lu kerjain Yul, oke? Udah lu turun. Nanti asal angkut mulu. Ya udah Tong, gua balik dulu Tong ya. Iya, Bang, main. Lu jangan malam lu. Tidur, tidur. Udah saatnya bos aku bahagia nih. Ayo dah. Rasa takut kamu kini menjelma menjadi nyata. Berat mungkin bisa mengingatkan dirimu. Catatan. Tuh, ini mana rokok habis? Ji, ada berapa banyak itu, Riz? Gua rugi sepatu. Atuh lu misep mulu. Gua belum misep nih rokok dari tadi. Tadi masih banyak itu rokok, Aris. Nanti gua baru ngisep satu doang itu. Nih beli nih. Ih, timbang rokok aja. Buset. Buset, duit gua banyak banget di gope. Ti, Aris, di mana nih? Apa lu nyalain gua? Udah rokok habis nih sama lu dari tadi, isipin ayo. Buset, tuh kabongan duit gua banyak-banyak. Pentil, tih. Duit gua banyak banget di gope. Siapa yang ngambil ini? Ih, ngomong. Ih, kagak tahu Pito. Gua lagi diem-diem aja salahin. Udah nih, pakai gua nih. Rokok habis. Duit gua mana ini? Tadi nggak gope. Ini gua udah sampai ngambil duit nih. Tuh sama tuh, kosong jasa duit gua tinggal gope. Jangan-jangan lu kill ya? Dari tadi diem aja lu. Ji, ngepupu gua. Gua mulu salahin. Ji, ngapain gua ngambil duit teman? Lagi gua duitnya di depan muka lu. Ci, bener juga Riz yo. Ci kan dompet di depan kita ayo. Nih, pilih gua mau lu cang mandor. Tadi kan dia kemari berhenti. Gua udah gak salah lagi. Gua kata oyot gua yo, yang gua masih kecil ceritain. Orang kalau tangannya ke belakang ngegondol, pasti merah tuyul lo. Wah, masuk. Cis, nggak percaya lu mah. Tuyul miara pasti gak takut. Cis. Woi, jangan lari, woi. Aduh, aduh. Ih, pada sial, langkalan anak itu. Tis, gua nyemplung begini nggak ada yang nolongin. Cis, mana dalam jasa. Aduh. Buset, comberan aku, aduh. Woi, tungguin, woi. Kita ke masjid nganu. Ci, woi, tok. Ci, larian aja. Lu ngapain malam-malam larian aja? Keblok begitu kaki. Ci, gua jeblos. Kalau ngukuin itu aja tuyul aja tuyul. Cang Gimana? mantur katanya biar tuyul. Alah, gua mah nggak percaya. Itu jalannya begini aja. Ti kata oyot gua begitu. Gimana ini anak? Tis, nggak percaya orang merah tuyul. Tadi lu emang yang nongkrong siapa? Gua si Aris sama si Pentil bertiga. Masa dompet di Masa lu situ bertiga hilang? ya duit hilang iya. Tis, satu kagak tahu itu mah. Ih, gua nggak tahu lagi lu macam mandor. Eh, jangan-jangan jangan mandor kali. Iya, bilang gua macam mandor lu. Coba pasti dah, gua. ayo. Ayo nu. Tengok. Ya ampun jasa gua mah punya tuyul. Ini lama amat ini nggak datang-datang. Buset, tiba ngambil doang aja kak. Buset. Kebiasaan kalau datang nggak gituin. Tapi kagak lu Yul. Kagak bos. Dih. Atuh gua kagak punya duit lagi kalau mau dapat mah lu. Tenang, tenang, tenang. Kenapa lu? Hah, berarti dapat kali lu ya. Besok apa? Nih, Nah gitu dong. Jadi tuyul mah. sebayar bos, sana bos. Kencang duit spesial. Udah lu lu mau nyenen kagak? Mau lah. Iya katanya lu mau nenen. Begitu. Banyak kalau- bos. Banyak nggak? Lumayan lah. Ah, ini. Iya gua sabar nggak sabaran. Lumayan Yul. Ini masih. Lu nenen mulu, sabar apa? Lama udah. Haus, haus. Yang mandor lagi senang nu. Ada iya. Kan iya. Coba bareng. Enak tiap hari mah. Mulu gua. Ada apa lu, Tong? Mandor. Iya. Tuh, coba tanya dah kalau percaya mah. Kenapa lu datang lagi sini? Iya, Dor, jujur aja, Dor. Kata Bang Mandor tangannya begini aja, kenapa Bang Mandor? Kan kebiasaan gua itu mah kalau gua jalan. Ih, kata oyot gua kalau tangan kalau gua keplak aja, Oh, gua keplak enggak. Ini jangan berantem aja apa? Tapi itu, tis, Weh, gua weh, cocok lu, berisik tis. lu, bini gua tidur. Tis, Iya, Bang Mandor. kalau keplak-keplak aja. Lu apa ini aja emang? Ngaku aja, Bang. Kenapa emang? Di kata si Pito abang punya tuyul. Ya langkalan. Atau lu jalan begini aja, mandor tuh. Tis, kata oyot Atau emang gua. kebiasaan jalan gua begitu. Kata oyot gua merah tuyul sih kalau begitu. Itu duit dari mana Bang banyak kan. Ini mah duit gua kerja lah. Ini tadi si Pito duitnya hilang dia pada kumpul tadi pas Bang Mandor datang. Nah, tuh buku coba. Coba, Bang. Udah. Lihat dulu, Bang. Lihat dulu, lihat, lihat. Lihat apaan lu? Coba lihat duitnya gimana ya. Ini duitnya nih. Buka. Itu duit gua, Dor. Ih, Apa nih lu? Tuh ketara. udah. Ada iya ini mah Emang Malaysia. Malaysia nggak ada yang punya. Emang itu. Ketara itu. Kabur, kabur.